Ami kobo, ketia, kenika ami khan la navel misalignment ase na nai? Ami khan la abdomen te ekta belly button ase, chutu ekta. Ami khan la heart te pulse beating hoi, pulse thake. Enika hi ami khan la belly button te bi ekta pulse thake. To etu pulse to kenika check kuribo? Ami khan la thumb pra ami khan la belly button la middle te niche tak dabai na jabo. Ketia ekta pulse feel kuribo, rukhi jabo. Pulse to kote pulse hua ase, etu ekbar feel kuribi. Jodi middle te, nohoile bi thumb, ami la finger la niche te pulse hua ase, to that means apuni la navel to thik ase, nijor thik jaga te ase. Hoile bi, jodi apuni la pulse to upor side phane, left side phane, downward, niche phane, right side phane feel kuri ase, that means apuni la etu navel to taila original jaga te nohoi na, asol jaga te nohoi na, dusra jaga te shift kurina ase. To etu ke navel misalignment koi. Second way to check if your navel is misaligned, apuni la palm te etu line, each palm te etu line ahi ase. Jodi etu line to merge nokore, to apuni la navel misalignment ase de. Jodi etu line to enika touch kore, sida ekta line ase, hoile bi apuni la etu finger te bi, little finger bi upor niche ase. Hoi. Etu ekta line ene ase. Etu upor niche ase. Etu bi apuni la navel misaligned ase. Apuni la niche theng to, etu toe to sabo. Etu duita to align ase na nai? Ekta line te ase na nai? Jodi ekta khata lamba ase, etu bi apuni la navel misalignment ase. Ketia ami khan etu theng la piche te, etu dorsal to enika join kore. Hoi, correct. Enia hoina ami khan la etu duita big toe to line ekta te hobo lage, upor niche nohobo lage.